Majo, evo ti. Šta mi to se načinilo? Šta mi se obraćaš na gazda? Ima sve, a što to isto pitao? Mršo pisko materinu, mršo pisko materinu, mršo pisko materinu, mršo ženko. Pravi tu da plaće žene, jede ostav kao obraze. Samo stare u pozore, se uviješ nečima. Mršu pisku materinu, mršu pisku materinu, mršu pisku materinu. Stop! Pisku materinu, mršu pisku materinu, mršu pisku materinu. Mršu pisku materinu, mršu materinu, mršu pisku materinu. Stop sa jadnim što mi se daje, mršu se svoje probleme. Ja sam da mi tu jasno, sretnija, u redu. Malo tvoje mame. Malo putra. Taka? No może czekaj, bo... Malo putra, malo parizera, malo salame, a malo tvoje mame. Malo putra, malo parizera, malo salame.